Hello family members, once again welcome back to my channel. Sobse age ami khan la zinda Isor ke bishi dangor dhanyabad di ase. Bhal din, bhal homoi pai kena aro bi apni khan la osor te khara kuri ase. Aji ami apni khan la osor te ekdum afsos khobor loina ahi ase. Kile mane ami khan la dada, ami khan la baba Tingbai Wong etu bimar hoi kena aji tai hospitalize hoina ekdum dukh te ase. Inya hoina ami thumbnails te bi dikhai dibo. Tai itya recently tai Dispur Hospital Guwahati te admit hoina ase. Inya hua time te family members hoile bi ekdum financial problem bi bishi dukh hoina ami ke request kurina morom pra apni khan la pratna aru apni khan la modot lagi ase koina call kurina ahishe. Inya hua time te ami bi ekdum mon dukh hoina ami hoile bi kinya hoile tai ke bhal kuribo, nohoile bi apni khan lote kinya hoile apni khan la pratna mangibo koina apni khan la osor te ahi ase. Etu video sa thaka khan hoile tu morom pra tai nimite aru tai la family members nimite apni khan family, apni khan pratna te yad kuri dibi de. Inya hua time te hoile bi apni khan pra tai ke morom kurina thaka poisa pra hoile bi morom pra modot kuri dibi. Aru tai hoile bi inika bimar hoina aha time te hoile bi apni khan la pratna pra, apni khan la modot pra inya aji tak bi jai thaki ase. Etu nisna aru bi tai la family members tu aru bi tai la baba ama tu tai la bacha khan tu tai ke bhal kuru koina inya alag alag hospital te loi jaina ase de. Inya hua time te tai khan ekdum family problem, financial problem hoina tai khan ekla bi napara hoise. Etu karne aji ami apni khan la osor te ahi kena tai nimite pratna mangi ase, tai nimite modot mangi ase. Etu nimite apni khan morom pra kun hoile bi etu video sai ase koile morom pra tai ke modot kuri dibi. Aru etu video bi morom pra share kurina najana khan ke hoile bi, manu kun etu video sabo para nai etu khan ke hoile bi share kurina morom pra tai ke pratna te bi yad kuribi aru tai ke morom pra modot kuri dibi de, tai la family members. Aru ami biswas ase apni khan pra pratna kuri dia, apni khan pra thaka poisa pra hoile bi modot kuri dia, apni khan ke Isor pra double blessing dibo koina biswas ase. Sob manu bi morom pra koa nisna etu video tu share kurina morom pra tai ke pratna te yad kuri dibi de. Thank you.